Alangkah kusui rasanya utak mencari karajo badan lita sampai di rumah anggo olah sasak bini marabo awak pulo nyodong ka. Payah bana jadi orang indah, indah bernama makanan lama tuduang dibuka dalam no caca petambah kusui rasanya utak. Bareh di Bali harko malanja indah tantuyonan ka di masa isi rumah la bale mak beak nan bini gilo babada. Rumah tanggo kini lah basara Tio sabang tatarui bacaka kalau na sayang kapado anak mungkin lah lamo awak pai baranja. Daripada awak baranja elok apai nariak garoba. Siapa tahu Tuhan bakanda Biswa jadi agen diawa. Agen cubada Agen ince salah ma agen saya tak masuk ma agen loba. Alangkah kusui rasanya utak mencari karajo badan lita sampai di rumah anggo olah sasak bini marabo awak pulo nyodong ka. Payah bana jadi orang indah, indah bernama makanan lama tuduang dibuka dalam no caca petambah kusui rasanya utak. Bareh di Bali hargo malanja indah tantuyonan ka di masa isi rumah la bale mak beak nan bini gilo babada. Rumah tanggo kini lah basara Tio sabang tatarui bacaka kalau na sayang kapado anak mungkin lah lamo awak pai baranja. Daripada awak baranja elok apai nariak garoba. Siapa tahu Tuhan bakanda Biswa jadi agen diawa.